Energiajooki nimi on eksitav ja kutsub koolilapsi seda suurtes kogustes jooma. Spetsialistide arvates ei ole see aga tervisele kasulik. Kui sa juba nime loed, siis sulle tundub, et oo, kui ma olen väsinud, kui ma pean eksamiteks hakkama õppima, siis ma joon seda energiajooki ja kõik läheb korda. Tallinna linnaarhiiv peidab endas ülemaailmse väärtusega dokumendipärandit. Kaupmees Hildebrand Weckenhusenile adresseeritud kirjad aastates 1398 kanti Pariisis UNESCO maailma mäluregistrisse. Tere õhtus, sõbrad, on esmaspäev 22. mai TV3 eetris Tallinna uudised. Mitmed koolid on pöördunud Tervise Arengu Instituudi poole murega, et õpilased tarbivad liiga palju energiajooke. Inimesed aga ei teadvusta endale, millised tagajärjed aga võivad olla regulaarsel tarbimisel. Suuremates annustes energiajookide joomine toob endaga kaasa soovimatud tervisemõju, eriti lastele ja noorukitele. Siin Prismas võime leida väga laia valiku energiajooke, Red Bullist Batterini ja nii edasi. Energiajookid on viimasel ajal meeletult populaarsust kogumas nii noorte kui täiskasvanute seas, kuid sageli ei teadvustuta endale, kuidas nad meie tervisele tegelikult mõjuvad. Ekspertide sõnul ei peaks lapsed ja noorukid üldse energiajooke ega ka energiavett tarbima. Kuigi poodides on reeglina vanuse piirang 16 eluaastat, ei takista see toote jõudmist nendeni. Sellised signaalid meile tulevad näiteks koolidelt. Koolid on üha enam jällegi mures, et õpilased joovad neid päris palju. Kui sa juba nime loed, siis sulle tundub, et oo, kui ma olen väsinud, kui ma pean eksamiteks hakkama õppima, siis ma joon seda energiajooki ja kõik läheb korda. See nimetus on eksitav. Ja inimene võib küll tunda ennast erksamana, sest et energiajookid on sellised, kuna seal on sees kofeiin ja ka teised stimulandid, et siis inimene võib tunda ennast erksamana tänu sellele, et tema kesknärvisüsteemi on mõjutatud, mitte sellepärast, et ta sai kuskilt energiat juurde. Kui sageli sina energiajooke tarbid? Suhteliselt harva. Ma tegelikult väga ei tea, kui kahju need tegelikult teevad. No kui belief on energiajook, siis jah, iga päev. Ma ei tea, lihtsalt annab rohkem nagu juurde päevale midagi. Energiajookide tarvitamisega kaasnevad terviseriskid on eelkõige seotud jookide kõrge kofeiini ja suhkrute sisaldusega. Tänu kofeiini stimuleerivale toimele võib suurtes kogustes või regulaarne energiajookide tarvitamine avaldada negatiivset mõju kesknärvisüsteemile. Ärevus, ärrituvus, unehäired, kroonilised peavalud, et neid on terve nimekiri. Enamustes energiajookides on ikka nagu head mõned topelt espressot sees, et lihtsalt seda on teisel kujul. Rääkimata sellest ammastele mõjuvast apperünnakust, et ma küll ei saaks öelda, et see on mingisugune tore jook. Väga sageli vanem ise ostab oma lapsele selle joogi, sest et ta ei süvene sellesse, mis seal sees on, arvab, et see energia vesi, et see on ju siin tavaline mingi karastusjook. Aga ma tegelikult tahaks ikkagi tõesti panna südamele seda, et täiskasvanud vastutavad. Kui sa oled koolijuht, vaata üle, mis su buffetis on. Kui sa oled müügijuht, vaata, kuidas sa müüd, mida sa müüd. Kui sa tegeled reklaamiga, püüa teha seda niimoodi, et see ei ole lastele suunatud. Ja kui sa oled lapsevanem, siis loe pakendit. Tallinna linnaarhiivis hoitav 15. sajandist pärit kaupmehe arhiiv kanti UNESCO maailma mäluregistrisse. Seega on nende dokumentide hoidmine Tallinnale ühtaegu nii eriline privileeg kui ka vastutusrikas ülesanne. Vanad dokumentid ning kaupmehe isiklik kirjavahetus annab huvitava ülevaate tolleaegsest kaubanduselu argipäevast. Hildebrand Weckenhusen oli Vestfaalist pärit 15. sajandi alguses tegutsenud kaupmees, kes abiellus Riias ning kauples Flandriast üle Lübecki ja Baltikumi kuni Novgorodini välja. Ta müüs itta kalevit, soola ja pütse, saades vastu karusnahku ja vaha. Weckenhusenist jäi maha harukordselt kompaktselt säilinud kaupmee arhiiv ja mahukas kirjavahetus, mis annab pildi tolleaegsest kaubanduselu argipäevast. Me saame tihti peale teada, mis kaalutlustel üks või teine tehing toimus, millised olid seal argielulised üksikasjad ja milline oli ka asjaosaliste saatus. Hildebrand Weckenhuseni abikaasa näiteks kirjutab oma mehele, et vajaks hädasti raha, kuna talv on tulekul ja lastele tuleb ostu soojad rõivad. See, et toorariteetne dokumentide kogu on just Tallinna linnaarhiivis, on õnnelik juhus. Võib arvata, et see on seotud mingisuguste Hildebrand Weckenhuseni surmajärgsete kohtuprotsessidega, sellepärast, et äritegevuse käigus õnnestus tal tekitada ka palju õlgu. See võis olla põhjus, miks siis tagantjärele tekis neid protsesse, mille käigus ka neid dokumente
üritati koguda. Kuna dokumentid on väga hästi säilinud ja linnaarhiiv teeb väga head tööd nende dokumentide säilitamisel, siis seetõttu on ka UNESCO seda tunnustanud nii-öelda oma kvaliteedimärgiga. Vikinghuseni arhiiv kanti UNESCO maailmamälu registrisse, kuna tegemist on kõige paremini 15. Sajandi alguses tänini säilinud kaupmehe arhiiviga Läänemere ruumis. Tallinnale on nii eriliste ürikute hoidmine ühtaegu suur privileeg, aga ka vastutusrikas ülesanne. Hiljuti põhjaliku uuenduskuuri läbinud Viru keskus plaanib järgmise sammuna asuda hoone välisilme muutmise juurde. Juurde tuuakse ligipääsud, praegune terassiala avatakse Tammsaare pargile ning keskusega ühendatakse ka Rottermanni kvartal. Viru keskusel on lähima 3 aasta jooksul plaanis avada hoonet rohkem ümbritsevale linnaruumile. Juba mõnda aega oleme koostöös linnaga otsinud aktiivselt ja ettevalmistanud projekte ja tegeleme tegelikult kõigi 4 küljega. Ja eesmärk ongi vähem betooni, tõkkeid ja klaasi ja rohkem avatust. Pikki aastaid on olnud murekoht, et sadama poolt tulles ei pääse keskusele ligi. Ainuke ülekäik on Hobujaama ristis ja ka see on üle rahvastatud. Mõneti ma olen ka kuulnud sellist võrdlust, et selle koha peal seistes oleks nagu Dubais, et sa näed teist hoonet, aga et sinna minna, siis sul on väga suur lai auto tee keskel, et võta või takso. Tuleks funksionaalseid häid jalakäijate ühendusi rajada ja hetkel on siin mõttes vähemalt 1 selle koha pealt, mis saaks siis otse kas või Tallinna kaubamajast, Rävala puiesteelt sealt läbi tulla ja siit kuni sadamani välja kõndida. Tekib siuke hea kesklinna jalakäijate suun. Uueneb ka Viru keskuse Tammsaare pargipoolne külg. Nimelt on siis plaanis kõrvaldada need betoonist ja klaasist piirded, mis siin praegu on, ja ühendada siis olemasolev terrassiala pargialaga, et moodustuks selline mõnus tervik. Probleem on ka väikese hämariku väljakuga Viru keskuse kaubamaja poolses nurgas, mis ei toimi. Linn omalt poolt kujundaks seal ümber jalakäijate liikumise ning tooks jalakäijad tunnelist maa peale. Kui Viru keskus avab ennast selle väljaku poole rohkem ja ehitab selle ümber ja linn kujundaks ka selle jalakäijate liikumise ümber ja näiteks Tallinna kaubamaja ristmikust võiks saada samamoodi nagu siitki diagonaalis ühe rohelise tulega jalakäijad üle. Viru keskuses lõppesid hiljuti ka pea 2 aastat kestnud renoveerimistööd. Enne kõike on lihtsamaks ja loogilisemaks muudetud kliendi teekonda, lisatud ja ümber on tõstetud eskalaatoreid, uuendatud on keskuse üldalad, tualetid ja lisandunud on rohelust. Ja tegelikult, mis ongi veelgi olulisem, on väga palju ka sisulist muudatust. Eks siis kokkuvõttes on 86 uut kauplust, kas uut kauplust või siis uuenenud kontseptsiooniga kauplust. Ja kokkuvõttes on kliendi vaates 90% keskusest uuenenud versus siis sellega, mis ta oli 2019. Suveperioodil hakkab Tallinna tänavatel ringi sõitma ka Mupo jalgrattapatrull, kes saab intensiivse autoliiklusega piirkondades kiiremini väljakutsetele reageerida. 2 ametnikust koosnev patrull hakkab töötama eelkõige kesklinnas, kasutades liikumiseks elektri jalgrattaid. Tegevusvaldkonnad siis on inspektoritel millised? Keda täpselt hakatakse patrullima? No põhimõtteliselt ega töö sisu ei muutu, et ei ole vahet, kas me töötame autodega, jalgsi või jalgratastega. Lihtsalt jalgratastega, ma arvan, on tänasel päeval Tallinna kesklinnas vanalinnas tükmalt parem liigelda. Esiteks sa jõuad kiiremini punktist A punkti B, plus siis jalgratas annab võimaluse liikuda ka parkides, kus liigub suvel hästi palju inimesi vanalinna kitsastel tänavatel ja vahetusel ka kõnniteedel. Ning jalgratast on lihtne ja mugav parkida seal, kus rikkumine aset leiab, et kui jätta jalgratas kõnnitee peale, siis ta kindlasti kergliikleid ei sega. Mupo rattapatrullil on mitu eelist. Näiteks ollakse südalinnas ja kesklinnas liigeldes kiiremad. Kasutades otseteid, samamoodi läbitakse asukohti, kuhu sõidukitega ei pääse. Vihmaste ja märgade ilmadega ei pruugi jalgratapatrull siiski väljas olla. Ka see sama varustus, mis on neil muidu kaasas, mobiiltelefon, trafikviitungite printer, ennesekaitse vahendid, esmaabi vahendid, kõik need, mis autos on ka sõidukes olemas. Võib-olla ei ole olemas neid torbikuid, mida on vaja kuskil liikluse reguleerimisel paigaldada, aga selline tööks vajalik varustus on kõik olemas.
Rattapatrulli põhitähelepanu on suunatud valesti pargitud peatunud autodele ja seda kohtades, kus ohustatakse jalgrattureid. Kuid silm hoitakse peal ka teistel jalgratturitel ning kergliikuri juhtidel. Saab korraliku trenni ka? Jah, kes tahab seda trenni teha, et lükkab elektrimootoril elektri tagant ära ja väntab niisama, et kui on huvi trenni teha, siis saab. Kui kauaks jalgrattapatrullid välja jäävad, nii kaua kui tuleb ikka lund? No kas nii kaua kui lund on, aga sügiseni kindlasti on plaanis neid aegalt välja sõida. Patrull sõidab vabagraafikuga, vastab inimeste küsimustele, aitab turiste. Kui märkab kuskil rikkumist, siis reageerib sellele. Samuti antakse neile kõnekeskusest ülesandeid väljakutseid. Tallinna õpilaste muusikakonkurs Tallinna Talent sai kauni lõppakordi Estonias piduliku kontserdiga, kus parimad pealinna noored muusikud oma võidu lood ette kandsid. Tallinna talentideks pärjatud noorte tase on muljetavaldav ning žürii tõdes, et parimate väljaselgitamine muutub aasta-aastalt üha raskemaks. Noored interpreedid konkureerisid Tallinna talendi tiitile kahes kategoorias, klassikaline ja rütmimuusika stiil. Mõlemas žaanris sai tunnustuse 10 noort. Andekad noored muusikud on talendi konkursil osalemise võimaluse eest tänulikud, sest iga taoline enese proovile panek lihvib oskusi veelgi. Eks konkursitel osalemine alati annab mingit võib-olla kindlust juurtega esinemisteks ja muidugi see on muusikutele vähemalt noores ja ainus viis saada tähelepanu ja kindlasti kasvatada oma esinemiskogemust. Tore on ju. Et hea tunne on. Keegi teised ka märkavad. Et... Taas puna päikse kiirtes pihlabuu. See mulle tähendab väga palju, sest et ma saan siit teada, et ma tegelikult teen õiget asja ja kui inimestele meeldib, siis jõuab mu sõnum ka kohale, et see on tegelikult väga suur tunnustus. Tallinna linnapea ellu kutsutud noori muusikuid esile tõstev talendikonkurs toimus juba kolmandat korda. Meer nautis kontserti oma sõnul väga. Päris siiralt ma tunnen, et kuidas mulle see üritus meeldib ja iga esine on unikaalne. Iga esine toob väga palju positiivset emotsioone. Žüri tõdes, et liialdamata on valiku tegemine 300 andeka noore seast aasta-aastalt üha raskem. Meil on pöörane järelkasv tulemas, et pange nii-öelda vanad tegijad valmis, et teisse sõidetakse varsti üle. Mis ühest heast artistist teeb artisti? Seal on ju ka isikuomadused. Kui sul seda karismat nii-öelda või seda X-faktorit ei ole, siis objektiivselt ilus hääle ja tooni tekitamisest ja viisipidamisest ei piisa. Konkursi võitjad said Tallinna linnalt ka stipendiumi 1000 eurot. Võidusumma plaanitakse suunata ikka muusikukarjääri. Kohe tulevad Eestis ühed hästi vinged meistrikursused, kus on siis saab Narva linnaorkestri ees soleerida ja ilmselt see kohe läheb sinna ära. Mina mängin praegu altsaksofoni, aga nüüd suvest on mul ka plaanis mängida sopransaksofoni, natuke siis kõrgemas registris pill. Nii et ilmselt see raha lähebki sinna pillifondi. Alanud nädala keskel kerkivad õhutemperatuurid 25 graadi juurde, aga et ei oleks liiga palav, tuleb sekka ka vihma. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu teisipäeva on vahelduva pilvisusega ilm võib sadada hoovihma, sooja öösel 10 graadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm võib sadada samuti hoovihma, soojakraadid kerkivad 20. Öösel vastu kolmapäeva selge ilm, õhutemperatuur öösel +7 kuni +9 graadi. Päeval vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, sooja tulemas 23 graadi. Öösel vastu neljapäeva vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur öösel +8 kuni +10 graadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm, pärast lõunal sajab hoovihma. Sooja ootame neljapäevaks 23 graadi. Head sõbrad, see oli esmaspäev 22. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!